Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Háfez Ataullah sáb óite loi ARSAr ziín teidang gons ókkol asé, ítararé Bangladecór zominor maze Bangladecór hókumote dóri felaiyóre fura koum de asé ehón beci hoile beci becainor maze ói giyé goi. Beci confusion maze ói giyé goi. Étalla hoóidde, zará Bangla buzó, onora yián hotá hín fúniyóre, nizor koumoré, nizor koumi miçá zuban loi ekkana buzái diyó Allar waste, take nizor koum ekkana itminan fán. Tóile mor báiyain, Rohingya koumor de asé yar age ziín hátiyar dujjé tonzim ókkol, powerful tonzim ókkol boni aiccé cúru óite ahéri foijjonto, mani RPF óite ARSA foijjonto. RPF óite ARSA, aijja ARSA foijjonto. Iín de asé Bangladecór Bandorbon, Kenaikkonsori elakar maze de asé, Aronti Arkanor zominor bútore iín de asé tará héçe de asé zaga loi, héçe de asé héngori taráre hókumote, Bangladecór hókumote saájjo modot gorí, héngori de asé taráre powerful banai di baade. Híinoré abbar tobah de borbad hone goijjé? Tobah de borbad hone goijjé hoódde ziníc yián, ei kilip yián fúnile fakka fakki gorí buzí faribá. Honíkkar uore elzam diya no forer. Elzam diya yó no forer. Iín fúnile onora fakka gorí buzí faribá. Rohingya koumor hátiyar dujjé de tonzimoré RPF óite loi ARSA foijjonto iínoré tobah de borbad hone goijjé? Hás gorí Háfez Ataullah sábore hone dóijje, keéngorí dóijje, kella dóijje? Buijjó né? Iínoré fakka fakki gorí buzí faribá. Tóile mazottu Arkan Army hoódde Mog bagi ókkol, iíne Indiyar théla loi, Indiyar théla loi, ítara Arkanor zominor maze zaiyóre militari hókumotoré duñrai, tará 14 foijjonto cóororé kobza gorí tará Mogor dec banaibálla bóli saádde, iín Indiyaye théla di. Yiánor mutallekó eçé hotá hoiyé. Ar de asé Arkan hoódde ziníc yián, zaga yián Bangladecór ekkán onco. Onco mane ekkán hissá. Bangladecór ekkán hissá. Buzón né? 1784 maze de asé Bormaye aiyóre Arkanor zominor maze kobza goijjé de, dhaháti gorí kobza gorí félai de, Bangladecóttu, mane Bangalittú yián hári loi de hoódde. Yián ekkán Bangladecór oncottú, Bangladecóttu yián hári loi de ítara. Hédde maze Bangladec no táile yó, yián Bangladec, Bangal accíl de. Buijjó né? Arkan yián e Bangalor matahát maze accíl, Indiyar matahát maze accíl. Tóile Bangali ókkolottu ekkán Bangladecór onco ei Britice de asé giyaye 1784 maze Bormaye de asé hári loiyóre yián Bormar dawa gorédde. Mosala yián fúnile aró kiliyar gorí buzí faribá. Tóile kéla ibá aijja foijjonto, yá óite aijja foijjonto kéla ibá uggúa kéla solédde, dháhottu Indiya, ar dháhottu Cina, ar dháhottu Borma, ar dháhottu Bangladec. Buzón né? Ibá uggúa zibá geim kéler. Buijjó né? Añárar buzár dhoilla, Rohingya koumor buzár dhoilla, Rohingya ye dekí de añárar de asé Buddhist ókkole, añárar hók zeén accíl yián hári loi félaiye, añáráre genocide goijjé, añáráttu yiánor insáf saá forer, añárar hók añáráttu faa forer, añára Rohingya koume duñraduri gorí de lain ibá loi. Lekin ar dháhottu main geim zibá kéler, ibá hone kéler? Buzón né? Iín onora añára buzíte beci muckil. Tóile buzíballa bóliyore e ziníc yián fúna foribó. Buijjó né? Ei YouTube link yián fúnile geim ibá hone kéledde, kella kéledde, iín onora fakka fakki gorí buzí faribá. Ei ahérittu hotá yián hoiyúm, añí hono buzái didde no yián, mor bái, añí yó nize fakka gorí Bangla no buzí hísabe, zeddúr buijjí, hé zul loiyóre zará Bangla fakka fakki gorí buzó, abbar hoóidde añí onorálle abbar mukateb zará Bangla buzó, ei ziníc yiánoré fura Rohingya koumoré buzái do, onora nizor Rohingya koumi miçá zuban loiyóre, take nizor koume buzíyore kissú itminan fán, buzí fare fán, confuse no fán. Hotá buzón né? Yián añí fura koumolla bóliyore arekbar arzu goijjóm zará Bangla buzó mor bái. Tóile mor báiyain, ebbare hédinna Antonio Guterres, Kula Damagar tuti, tui mucó, Antonio Guterres zaiyóre de asé, doura goilló de, ibá Amerikar torfóttu zaiyóre, abbar kella doura goilló. Buzón né? Híba zaiyóre ki hoiyé, Arakan Army loiyóre añáráttu hotá hoó foribó, en hoiyóre ekkán hotá hoiyé de, yián uddúa eçé ainné. Buzón né? Arakan Army loiyóre hotá hoó foribó hoiyé de ziníc yián uddúa eçé ainné. Yián kella hoiyé? Hé, buzíyo no farben. Iín geim ibá kéledde ibá, ek dháhottu India, India ibá asé Mogoré théla di Arkanore kobza gorér, ar ek dháhottu China, China ibá asé Bormar fokkó yó, onti ei giyar fokkó yó, ar Mog bagir fokkó yó. Sinai kiyólla geler, adá hátu Amerika, ar adá hátu Bangladec. Hotá buzón né? Yián ongco óiye de, zaga óiye de Bangladecor, Arakan yián. Zaga óiye de Bangladecor zaga yián. Arakanor main cóor óiye de, Miudo óiye de, Chittagong ar de Aikkeya. Hotá buzón né? Tóile yiánore dui farat gorí félaiye. Yián accíl de Bangladecor Bengali ókkolor zaga. Ekkán ongcor bútottu eriya, Rohingyar zaga yián. Rohingyar ekkán zomin yián. Tóile yiánore hári loi de 1784 maze, e Bormaye aiyóre, e bud hoiya aiyóre hári loi de, mezo hoiya. Hotá buijjó né? Tóile hotá beci lamba, añí ekka lamba no zair. Añí hotá uán hámaha hoiyum, abbára hoiyum nizor koumore, ó báiyain, ó Rohingya maa boin ar baf báiyain ókkol. Rohingya koumor honó háttiyar dóijje de tonzimore hás gorí Bangladece tíaite no dibo. Bangladece tóitte no dibo. Buijjó né? Kiyólla zomin híyan Bangladecor ekkán hissar bútotti. Te añár buzá mozin, ítarar plan loi, Bangladece, Bangladecor plan loi, ítara to zendilla gorí duniyai loi eruwa game kéle de íba, edda hoto China, edda hoto India, edda hoto Amerika, ar edda hoto de asé Borma. Ín loi ere de asé tara ziba Bangladece kéla kéler, ítarar lain loi ítara kéliyore, kélaiyore ítara de asé ódode Arkanore tarar Banglar, hé, oncor bútore zaga accíl de yián tara hásil goríbolla, tarar lain loi tara duñrer. Ere maze añára duk faidde íba honnúa nizor Rohingya koum, Arkanor ziba uggúa nosoli koum. Edda hoto tarare Moge buk dise, Moge Bormaye miliyore tara Rohingya koum Musolman hísabe, tarare asé zulum goijje, zulum, genocide goijje, hínor hísab duniyar court-or maze, round-or criminal court-or maze soler, dekór onora, zeçé insaf soler, ICJ court-or maze hás gorí, ICJ court-or to faisala nelibar agottí Amerikaye de asé Rohingyare genocide goijje hoiyore elan gorí diye. Elan yián gorá hoitó de ICJ ttu zeçé court-or maze insaf soler, Rohingyar genocide-or case soler. Hé, Rohingyar genocide-or case soler de, court yiánottú na Rohingyar genocide goijje, ó no gore, hé, yián hoó foitto de, elan gorá foitto de, lekin ICJ court-ottu elan goríbar agottí Amerikar de asé foreign minister Antony Clinton-e, íbar na ki nam, híba íba de asé elan gorí diye. Amerikar torfóttu elan gorí diye, Rohingyare genocide goijje en gorí. Tóile court-ottu elan goríbar agottú, zattú elan gorá fore, íte elan goríbar agottú Amerikaye kiyólla elan gorí diye? Yiánor fisé ekkán dhoóñr plan asé. Hé, edda hoto Amerika, edda hoto China, ar edda hoto India. Buzó né mor báiyain? Ín uggúa Arkanor zomin yiánolla bóli uggúa dhoóñr game kéler. Zar zar boitta tete yiánor faida tuar. Edda hoto Amerika sádde Chinaye de asé ettú dakél no dók. India sádde Chinaye dakél no dók. Hé, ín uggúa eçé, ín uggúa game kéler íba. Eçé mosola yiánore de asé Rohingya koum, añárar koume hátiyar dóriyore de asé hál gorá hoóde zinis yián añár kiyalor maze namumkin. Yián namumkin. Hotá buzón niya? Kiyólla yiánor mosola yián beci lamba, Arkanor zominor mosola yián beci kerenzu, beci ebbare hosu kolor dóilla. Hotá buzón niya? Ere bana sirif Rohingya loi ek de Buddhist hókumot loi ere kela no. Mosola no. Ere bar mulkor uggúa game ziba kéler. E game ibar moidan óiye de Arkanor zomin yián. Hotá buzón niya? Field óiye de Arkanor zomin yián. E yián, field yiánor maze de asé, kéla iba hótom óite de asé beci muckil. Ódode ítarattú kélibare, kélaiyore hótom gora foribó. Yiánor maze main óiye de Bangladec. Hotá buzón niya? Kiyólla yián ongco accíl de, hissá accíl de Bangladecor. Indiyar matá háte táileyo, yián hissá accíl de Bangladecor. Hotá buzón niya? Etolla bóli Bangladeci óiye yiánolla bóli Bangladecor hissá Bangladece hásol goríbolla bóli Bangladece kucíc goríbo. Ar Indiyar yián tijarot ókkol asé, Indiyar moksod Indiyaye hásol goríbolla, e Arkanor zomin yián loi tarayo tarar moksod hásol goríbolla goríbo. Ar edda hoto China, China de asé dunú fokke hát rakiyore, edda hoto Borma, edda hoto Mog bagi ókkole hát rakiyore tar mosola te faida goríbolla saibo. Ar edda hoto Amerika, Amerika de asé Chinare héçe dakél no diyore, Amerika de asé yián, Amerikar andare hásol goríbolla saibo. Tóile ín uggúa beci lamba uggúa game soler de etolla Rohingya koume hátiyar dóriyore mosola yián hál gora añár buzá mozin namumkin. Yián ekkán siyasi mosola, yián siyasi part maze zaiyore hál gora foribó malla, endilla mikká lager. Naki Allaye háil goruk incállah, biiznillah. Mor torfóttu arbar aroz gorim, zara Bangla buzó mor báiyain, Allar waste onora e zinis yiánore fúni, kissú kissú muhim hotá zin asé, ín Rohingya koumore, nizor Rohingya koumi miraz mallare buzái diyo mor báiyain, take nizor koum ekkán buziyore, kom se kom nizore nize óile buzi farban. Take yián ekkán beci ain óiye. Abu Ammar sáb tarare de asé dóra foijje, hone dóra dile de malla, hone tarare ducmoni goille de malla, yián ekkán de asé, dilor bútore de asé, fura Rohingya koumottu ekkán yián mani, becain ói giyé goi. Yián ekkán confuse añárar bútore goli giyé goi. Añárar bútore yián ekkán becaini aiccé, yián asé, itminan óibolla buli ore, onora meherbani gorí, zará Bangla buzó, yián ekkán gorí buzái diyó. Wa jazakumullahu khair, baki Allah khair gorouk. Ramadan mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.